jualan, untung gak sih? Mie ayam luber-luber kayak gini harganya cuma 15 ribuan. Asli aku ketemu sama mie ayam paling besar, paling luber-luber. Bener-bener menurut aku mie-nya aja tuh udah banyak banget, ditambah toppingan ayamnya yang sampai 3 centong sayur kayak gini guys. Selain mie ayam aku juga coba baksonya, dan ini tuh kayak bakso mercon gitu. Gede juga baksonya guys. Ini tuh harga baksonya juga cuma 25 ribu. Dan tempatnya sepewe ini dong. Porsi kecilnya yang sebelah kanan tuh harga 13 ribu, tapi yang ini porsi jumbonya harga cuma 5